Biar begitu saja. Mulai lagi dong. Terus biar begitu. Sallallahu alaihi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi fid dharain, amin. Hari ini kita mempelajari tentang fadilat qiraatil Quran adalah halaman berapa? Halaman 3. Sebelah. Nah, halaman 3. Kalau kitab Mahanyar halaman 4. Judulnya Fadilatul Qiraatil Quran, artinya fadilat membaca Al-Quran. Tetamu saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti syafi'an yaumal qiyamati li sahibihi. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bacalah oleh kamu akan Al-Quran, karena sesungguhnya dia datang pada hari kiamat menjadi syafaat bagi orang yang membacanya. Samalah bacaannya, kawalah dibaca. Nah, jadi Nabi SAW bersabda, ini hadis riwayat yaitu seorang sahabat Bangaran Abi Umamah Al-Bahili. Ujar Sidin, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti syafi'an yaumal qiyamah li sahibihi. Hadis ini terdapat di dalam kitab Sahih Muslim. Ujar Nabi, baca Quran, karena Quran itu menjadi syafaat nanti di hari kiamat. Syafaat dalam bahasa Arab itu artinya pian genap. Arti syafaat itu kalau bahasanya dalam bahasa artinya genap. Lihati firman Allah, wal fajri wa layalin 'ashr wasyaf'i wal watr. Nah, di situ ada kata wasyaf'i wal watr, demi waktu fajar dan demi malam yang 10 dan demi yang genap dan ganjil. Nah, jadi genap asal makna syaf'i, syafaat itu artinya. Maksudnya apa? Nah, kita ini kan masuk kubur sendirian. Hidup di dunia lahir surangan, adalah lahir berdua. Ada orang kambar, tapi lahirnya kan begilir. Kalau kadang mungkin sekali dua keluar, pus ya keluar sekali dua, ada mungkin.
Begilir. Nah, karena itu sudah difirmankan oleh Allah Ta'ala. Lihat, Allah berfirman dalam surah Al-An'am ayat 94, وَلَقَدْ جِئْتُمُونَا فُرَادَى كَمَا خَلَقْنَاكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ. Sungguh kamu mendatangi kami sendirian. Masuk kubur surangan, di akhirat surangan. Kama khalaqnakum awwala marrah, sebagaimana kami ciptakan kalian pertama kali. Jadi kita dicipta oleh Allah surangan, lahirnya surangan, masuk kubur surangan pula. Nah, kalau orang surangan itu pasti ada rasa takut di dalam hati, pasti ada rasa kada nyaman. Surangan ngarannya nang nyaman tuh berdua. Surangan nyaman lah, wah nyaman lah surangan wah. Pasti rame berdua. Di Kalambu aja surangan, Hawaii. Kada ada nang kawan bemandir, kada ada kawan nang digeritiki, ada. Nah itu istilahnya. Maka kayak itu juga, di kubur kita surangan, di akhirat kita surangan. Siapa yang mengawani? Maka Al-Quran lah jadi teman abadi di dalam kubur. Al-Quran jadi kawan. Asalnya orang surangan, timbul datang kawan. Jadinya apa? Berdua. Asalnya kita ganjil surangan, timbul kawan berdua, genap. Nah, maka syafaat itu asal makna dalam bahasa Arab genap. Maksud genap yang mengawani kita ketika kita surangan, nang menggenapi adalah syafaat. Syafaat itu seringkali orang menyambat penolong. Jadi syafaat, jadi penolong, jadi kawan. Iya atau iya aja tuh juga. Nah, kita lihat lagi sabda Nabi yang kedua. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalu ibadati ummati qiraatul Qur'an. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketemu lah. Dua. Sepaling afdal ibadah umatku adalah membaca Al-Quran. Sepaling afdal. Jadi bisa baca apa karena Nah, amun kada bisa baca Quran, belajar. Belajar. Mun kada bisa juga tohok dah belajar. Nah, apa boleh buat? Maka kita baca apa nang bisa. Baca Yasin bisa lah. Al-Quran juga ini. Baca Yasin kan bisa juga. Nama nang bisa barang. Qul huwallah. Bisa lah. Dia mungkin kan bisa baca qul huwallah. Fatihah bisa lah. Kada mungkin kan bisa baca Fatihah kayak pas sembahyang. Nah, maka mana nang bisa itulah nang dibaca. Tapi bagi orang nang bisa baca Quran, baca Al-Quran. Karena itu ibadah yang paling afdal ujar Nabi, membaca Al-Quran. Kita lihat hadis yang ketiga. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasanatun. Itu bacaannya kan beberis. Orang yang bisa baca Arab Gundul, orang yang sekolah aja. Mun pian bisa baca Arab Gundul itu hebat pian. Arab itu ada. Karena ada terjemahnya di bawah. Terjemahnya di bawah. Wal hasanatu bi asyri amsalihha. La aqulu alif lam mim harfun walakin alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Nah, hanya artinya bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang membaca satu huruf daripada kitab Allah, maka baginya mendapat satu kebaikan. Satu kebaikan dibalas 10 kali lipat. Aku tidak berkata alif lam mim itu satu huruf, melainkan alif satu huruf, lam satu huruf, dan mim satu huruf. Pian baca alif lam mim, berapa dia dapat? 30. Karena satu hurufnya 10 kebaikan. Intengnya amalannya, ringannya
tapi pahalanya Allah sediakan berlipat ganda. 1 dibalas 10. Alif lam mim 30 sudah. Apalagi yang baca Yasin. Yasin 2 huruf kali 10 20. Wal Qur'anil Hakim berapa huruf, Pak? Nah, wal Qur'anil Hakim berapa huruf? Inna kalaminal mursalin berapa huruf? Walhasil kan untung orang yang membaca Al-Quran pahalanya sangat banyak, Allah lipat gandakan. Nah terus kita lihat lagi perkataan Sayyidina Ali. Wa qala Sayyiduna Aliyun karramallahu wajha hadza liman qala fi ghairi shalah. Berkata Sayyidina Ali, ini bagi orang yang membaca di luar sholat. Artinya kada sembahyang, baca Quran balasannya 1 huruf dibalas 10. Berkata sebagian ulama, di dalam sholat berdiri 1 huruf mendapat 100 kebaikan. Nah, lihat lipat gandanya tuh luar biasa. Asal sembahyangnya berdiri. Nah, ini untung bagi orang yang mau ikut berjamaah. Kenapa? Apa yang dibaca oleh imam, makmum dapat juga. Jadi bila imam panjang membaca ayat, jangan diguruno. Panjangnya imam ini baca ayat sampai selawat halata. Diguruno, jangan diguruno. Semakin imam panjang membaca ayat, semakin banyak pahala yang didapat bersama-sama. Baik imam ataupun makmum sama pahalanya. Dan kayak itu seharusnya nih. Maka ujar para ulama 1 hurufnya 100. Berarti membaca Fatihah berapa huruf, berapa ratus, berapa juta sudah nang kita dapat. Nah, luar biasa orang membaca Quran dalam sembahyang. Maka untung orang-orang yang hafiz Quran. Ini sambil sembahyang sambil mengulangi hafalannya. Wah luar biasa. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun alladhi ja'ala lakumul arda firashan was samaa'a binaa'an wa anzala minas samaa'i maa'an fa akhraja bihi as-samarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Untung umaja aku nih kada ada isi hafalan lalu kenapa nak dibaca surah pendek mulai wadduha insyaallah pian hafal. Maka bila pian sembahyang sunat pilih surah nang panjang, hafal wadduha, baca wadduha, jangan qul huwallah tapi qul huwallah langganan. Memang bagus saja Bang Allah, tapi saya kira kita dapat lebih banyak ujungannya cari nang panjang. Kayak kita berdagang juga pasti anak banyak ujungannya. Maka orang berdagang ini yang paling banyak ujungannya berjual poron. Banyak loh ujungannya poron lah. Ujungannya tuh nah banyak poron. Atau nang banyak berkali lipat, berlipat-lipat berjual paes. Berlipat-lipat. Lawan berjual baju. Nah, ujungannya berlipat-lipat. Bila orang dia pilih-pilih kan jadi pilih kan jadi lipat. Nah, itu baju berkali lipat. Nah, itu dalam berdagang. Dalam mencari pahala kita cari nang banyak ujungannya. Kenapa? Membaca Quran ketika sembahyang 1 huruf 100 kebaikan. Bila kada sembahyang baca biasa berduduk 10. Yuk, jauhnya beda. Nah, jadi baca Quran dalam sembahyang surah nang panjang cari wadduha ka lawan alam nasrah hanya rukuk. Rakaat pertama wadduha, rakaat kedua alam nasrah hanya rukuk. Itu kalau hafal wadduha. Kalau pian hafal sabbihes baca sabbihes. Maka nyaman pian orang yang membaca Quran dalam sembahyang rasanya tuh belain lawan kita berduduk. Rasanya tuh belain kenapakah? Karena 2 ibadah nang kita sandingkan, 2 ibadah nang kita gabung. Pertama ibadah sembahyang,
Yang kedua membaca Quran dalam sembahyang. Luar biasa rasanya tuh nah. Bila kada hafal bang, kayak ini barang caranya nah. Cari Quran nang kanal. Andak pian di meja. Andak di meja sembahyang pian nah. Jadi sambil pian sarakaat sahalaman baca. Mengkawa masih mata malihat. Pakai kacamata. Punya kawa tuh kata kawa lagi dah. Ini nama si kawahan, cari Quran ganal kan ada Quran yang ganal. Andak di atas meja itu nah. Makanya di Google tuh ulun lihat ada orang berjual stand Al-Quran. Apa? Tunggul kayak kamera ini nah. Ada tunggulnya tapi gasan mah andak Quran. Amun orang benyanyi rajin gasan lagu. Ada gasan teksnya, gasan bukunya kan di muka. Itu kalau dia ndek Quran. Di Google banyak kain, di Shopee banyak kain. Bila kada hendak keluar duit, beulah. Kayu tuh nanti ulah betisnya. Sekira kau mencagetakan Quran. Kalau ulun ada di isi di masjid itu ada gasan keandakan kamera. Tunggulnya persis kayak ini 3 buting. Nah, ulun ulah di atasnya tuh pakai kawat. Sekira kau mandak Quran di sana. Jadi bila ulun sembahyang sunat di kamar, buka 2 halaman Quran, kan 2 halaman nih. Sarakaat sahalaman. Rukuk, sujud, bangkit pulang sahalamannya. 2 rakaat, 2 halaman dibaca. Karena bila anak nyambung sembahyang balik pulang. Jadi ciri karena bila imbah. Nah, jadi hatam Quran dalam sembahyang luar biasa. Karena padilannya ini sangat ganal. Amun kawa kayak itu Qurannya dia anak di meja. Itu teknik bagi orang yang kada hafal Quran. Hendak juga nih baca Quran dalam sembahyang kayak itu ay tekniknya. Ulun kada hafal Bang. Jadi kayak itu ay tekniknya. Lapanya nabilanya kada ada isi hafalan ya surah pendek tadi Bang kan. Malarane. Nah, kalau kada waktu sembahyang ya tadi 1 huruf 10 kebaikan. Dalam sembahyang sahurufnya 100. Nah, kita taruh setelah kita baca. Salat berduduk 1 hurufnya mendapat 50 kebaikan. Orang ini dakwa berdiri sembahyang berduduk, maka sahurufnya 50, separuh. Di luar salat dan bersuci. Nah, sambungannya lihat ya. Di luar salat dan bersuci artinya berwudu. Kita baca Quran berwudu, 1 hurufnya mendapat 25 kebaikan. 25. Di luar sembahyang nih, kada sembahyang tapi berwudu. Nah, di luar salat tapi tidak suci, artinya kada berwudu. Hanya 1 hurufnya mendapat 10 kebaikan. Nah, jadi nang ujar Nabi 10 kebaikan itu ternyata menurut para ulama kalau kita membaca Quran kada berwudu. Kayak apa baca Quran kada berwudu? Bahapal. Kayak ini kita kada wudu nih. Lalu baca, apakah dibaca qul huwallahu kah? Nang apakah nang dibaca nang ada Qurannya nih? Maka 1 hurufnya 10. Bila pian dalam keadaan berwudu, salawi. Bila sembahyang berduduk 50. Sembahyang berdiri 100. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Artinya Allah melipat gandakan bagi siapa yang Ia kehendaki. Kita lihat lagi selanjutnya. Yaqulullahu ta'ala man syagalahu qira'atul qur'ani an zikri wa mas'alati a'taituhu afdala sawabis sa'ilin. Afdala sawabis sa'ilin. Wa fadlul Qur'an ala sa'iril kalam kafadlillahi ala khalqihi. Artinya Allah berfirman dalam hadis qudsi, siapa yang sibuk membaca Al-Quran sehingga dia tidak berzikir dan meminta kepadaku, maka aku beri dia lebih baik pahala daripada pahala orang yang meminta kepadaku. Artinya sibuk membaca Quran sehingga kada sawat lagi berzikir, kada sawat lagi berdoa. Baca Quran aja
Tontong sembahyang langsung baca Quran. Kada berzikir kada berwirid, kada berdoa. Nah, itu balasannya Allah beri pahala lebih banyak daripada orang yang berzikir dan berdoa. Pahamannya apa yuk? Mana afdalnya Quran dan berzikir? Taganal pahala membaca Al-Quran. Mana ganalnya pahala membaca Quran dan berdoa? Tatap ganal baca Quran. Nah, ini di segi keafdalan membaca Quran. Tapi kayaknya ada pulang pian, zikir ini ganal pahalanya ada aja juga. Doa ini ganal pahalanya nang kaya 7 lapis langit dan bumi ada aja. Itu masing-masing keutamaan. Contoh, nah anak kada bingung kayak ini. Pian melihat di TV sponsor bodrek. Sakit kepala, minum bodrek. Mengatasi sakit kepala. Oh harap banget iklan bodrek nih. Soalnya iklan Paramek pulang harap pulang. Sakit kepala, nyeri di sebelah, rinyut-rinyut. Coba sakit tadi rinyut. Kada ada sponsor rinyut-rinyut. Sakit yang mengganggu, minum Paramek. Langsung minum, hilang sakit kepala misalnya. Nah, itu sponsor Paramek, bodrek lain pulang. Apa lagi? Kan masing-masing sponsor tuh pasti maharatakan produknya. Kayak itu tuh juga. Ini keabdalan baca Quran kayak ini pahalanya. Karena keabdalan berzikir lain lagi. Masing-masing haram. Nang paling haram tuh amalan nang apa yuk? Nang tak baca. Amalan nang tak amalakan tuh nang paling haram sudah. Itu pang sudah. Terus di bawahnya itu dalam kurung ada berkata Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ini sahabat Nabi sekaligus sapopo Nabi. Anaknya Abbas, Abdullah bin Abbas. Abbas ini badang sanak lawan abahnya Nabi, yaitu Abdullah. Nah, ujar Ibnu Abbas, beliau ini salah seorang mufassirin, ulama ahli tafsir. Satu surah yang aku baca dengan tartil lebih aku sukai daripada khatam tiada tartil. Satu surah nang dibaca tapi betartil. Arti tartil itu apa ya? Betajwid. Ada nadanya. Membacanya bagus-bagus. Itu lebih afdal daripada yang khatam Quran tapi kada betajwid. Saka kehendak. Ya sih buat kamu sangat mustaqim. Terjauh. Gurunum ujung-ujungnya terjauh. Nah hitungannya kada tartil. Nang tartil tuh kayak apa? Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dan tajwid pasti makhrajul hurufnya dikanakan dan ada nada-nadanya. Saya kira kada bosan baca Quran ada nadanya. Barangnya nadanya itu diambil Syekh Sudais kah, Bahari Pian di Makkah. Syekh Misyari Rasid kah, banyak kah? Atau lagu Saka aja kah? Saka Handak. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Karena kayak itu namanya tartil daripada kayak penyangah itu baca Quran. Kata kerasaan membeli sajus, kan yang mau kayak itu. Ujar Ibnu Abbas, satu surah nang dibaca bertartil lebih aku sukai daripada khatam tapi kada bertartil. Terus di bawah. Kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Surah Sad ayat 29. Artinya kitab yang kami turunkan kepadamu itu penuh keberkahan supaya menjadi peringatan
dan petunjuk bagi orang yang mau mentadabburinya, yakni memikirkannya. Al-Quran ini petunjuk, buku petunjuk. Orang yang hidupnya jauh daripada Al-Quran, kayak apa hidupnya hendak terarah, kayak apa hendak hidupnya ini menuruti aturan agama. Karena aturan agama itu andaknya di mana? Di Quran. Adapun kitab-kitab para ulama itu pun mengambil dari Al-Quran. Orang yang hidupnya jauh daripada Quran, ya mau halal haram tuh mau. Halal kah, haram kah, kada tahu urusan. Kenapa? Ini buku petunjuk ada dalam hati. Lawan Quran jauh. Contoh, orang yang kadang baca buku petunjuk, pian menukar misalnya dispenser. Dispensernya berhai. Jadi disuruh pian meraket, mulai memasang on off-nya, memasang tutup atasnya, memasang tutup belakang, memasang mesinnya, nukar blender misalnya, jinamunya berahai, macam-macamnya berahai. Nah, amun orang kadang membaca buku petunjuk bisa salah-salah ke meraket. Pasti kita membutuhkan buku petunjuk. Memasang mesinnya kayak itu sudah, apalagi menjalani kehidupan di dunia ini. Bila kadang berisi buku petunjuk jauh daripada buku petunjuk, ia banyak salahnya pada bujurnya. Hidup ini banyak luputnya. Macam-macam aja luput tuh, luput ngarannya. Nah, itulah kalau orang jauh daripada Al-Quran. Kalau orang jauh lawan Al-Quran, di akhirat pasti ketakutan. Di dunia aja banyak salah sudah. Di akhirat pasti ketakutan, pasti. Kenapa? Syafaatnya ada. Maka ujar Nabi tadi Quran syafaat. Quran jadi kawan kita di kubur. Nang manarangi kita di kubur Al-Quran. Surah Yasin nang pian baca, surah Qul Huwallah nang pian amalakan, pian baca Quran. Itu nang jadi kawan. Imbah sama yang subuh 2 lembar baca Quran. Imbah zuhur 2 lembar, imbah asar 2 lembar, imbah maghrib 2 lembar, imbah isya 2 lembar. Berapa sehari? Sangat jus, kada kerasaan kan ya? 2 lembar seapa deh. Kawapian rutin istiqamah sebulan hatam. Kan nyamannya asal diatur waktunya tuh nah. Imbah sambahyang tuh disempetakan baca Quran. Kadana imbah sambahyang ber mukana. Lompok, toyok, gulung, sudah tinggalkan. Nah, sehari kada suah lalu baca Quran. Ya Allah. Maka buku petunjuk tadi. Hudan lil muttaqin. Nah, jadi waktu luang, waktu lapang itu buka Quran. Lihat kakak-kakak di pesantren tuh nah. Kakak-kakak tahfiz tuh. Lihat pian. Nang kakak-kakak tahfiz tuh nah di pesantren. Inya sambil duduk santai diambil Quran di kupingnya. Nya mah hafal Pak. Sambil memasak, sambil maharu nasi, iya Quran mah diikuti sebelah kiri. Nah, sambil memasak nah baca Quran. Wah, ramenya. Adik kita apa? Waktu santai-santai HP, TV. Nah, kata kau jadi kawan kita dikubur gitu. HP lawan TV ini kata kau jadi kawan dikubur. Maka kita hidup terbatas. Siapa deh hidup deh? 50 tahun kah umurnya? 60 kah, 70 kah, 80 kah, 100 kah? Pasti mati aja tuh kena. Dia mungkin hidup berlewasan. Ada pematian dia mungkin. Pasti mati. Nah, kalau sudah mati, kenapa nak kita pikirkan? Kenapa nak kita siapakan? Lihat sabda Nabi, al-kaisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cerdas itu waktu hidupnya dia menyiapakan apa? Dana nafsahu, dia mengekang hawa nafsunya. Nafsu ini jangan terlalu dituruti. Kehendak nafsu ini hendak santai, hendak nyaman, itu kehendak nafsu. Bila kada dikekang, nafsu itu
lihat di burdah, pian baca burdah rajin. Wan nafsu katifliin tuhmilhu syabba'ala. Apa artinya? Ubirradha'i wa in tatimhu yang fatinin. Apa artinya? Soalnya mahayati artinya lah. Nah, di hayati artinya tuh dibuka terjemahnya. Itu banyak pesan-pesan kesan kita. Contohnya yang tadi aja. Wan nafsu katifli. Nafsu itu nang kaya kak anak halus. In tuhmil husyab ba'ala, jika tidak disape, jika tidak diampihi manyusu, hubir radha'i wa in tabtinhu yang fatini, maka dia katuju manyusu. Kakak anak tuh umur 2 tahun sudah kada diampihi nyusuk napa habar sampai 3 tahun nyusuk. Kada diampihi sampai 4 tahun, sampai sekolah SD manyusuk aja masih. Yo, siapa beheri nang sampai SD masih manyusuk? Maka ujar penelitian kedokteran, air susu ibu itu baiknya hanya 2 tahun masanya. Lebih daripada 2 tahun nang diisap kakak anak tuh hampas, kada jadi gizi lagi, kada baik geser tubuhnya. Nah jadi kada bagus kakak anak ini lebih pada 2 tahun masih menyusuk. Ujar bahasa kita di kampung napa? Kakak anak tuh ya muncil, bujur lah. Bila orang tuh lebih pada 2 tahun masih menyusuk, muncil. Kakak anaknya tuh muncil kayaknya. Kan jadi bujur leh. Nang ujar Nabi itu kan menyusui 2 tahun. Ujar Allah Ta'ala kan di Quran kita 2 tahun masanya nyusui. Lebih daripada itu kada baik. Itu nafsu tuh kayak itu tuh jadi sidin. Ujar qasidah burdah. Bila kada diampihi nya kada mau ampih. Kayak itulah nafsu kita. Bila kada kita kekang, kita turuti terus, hendak nyaman, habis duit lalu bercucutan. Nya hendak nyaman, kekurangan duit, hendak bercucutan. Nya hendak nyaman terus. Nah, jadi bahaya, nafsu ini bahaya. Apa kita kan nafsu jauhnya? Kisah apa tadi? Nah, terus saja lah. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamah. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebaik-baik kalian orang yang belajar Al-Qur'an dan mengajarkannya. Sebaik-baik manusia di muka bumi orang yang belajar Quran. Arti belajar Quran itu baik belajar membaca, belajar membaca nih, atau belajar menulis, atau memahami tafsirnya kayak kita nih. Kita ini kan tafsir Quran nih, kitab ini. Seharusnya kita membicarakan tafsir Quran, atau apa-apa yang ada hubungannya dengan Al-Quran. Itulah orang-orang yang sebaik-baik di muka bumi. Berarti bila kita jauh daripada belajar Quran, baik belajar membaca, belajar menulis, atau belajar memahami tafsirnya, kada hendak belajar tafsirnya, kada hendak, kada apa-apa hidup. Berarti itulah orang yang seburuk-buruk manusia. Maka bila kada pandai-pandai, kada kawa menerjemahkan seorang kada bisa, memahami kada bisa, maka badadangar barang, badadangar leh. Orang bacakan tafsirnya dengari. Nah itu pun orang-orang yang sebaik di muka bumi. Bukan berarti harus alim sabaratan kada kawa. Manusia ini jaka kawa tuh hendak kayak alim sabaratan kada kawa bang. Maka ada profesi masing-masing. Ada orang alim, ada orang jahil, ada orang guru, ada murid. Maka kita kata kalau jadi guru, jadi murid barang. Lahan hadis Nabi, kun aliman, au muta'alliman, au sami'an, au muhibban, fala takun khamisan fatahlik. Jadilah kamu itu orang alim. Kada kau jadi orang alim, orang nang muta'alim belajar.
Belajar berkitab, berbuku, berpulpen itu orang belajar. Pahalanya berbeda lawan nang ketiga samean, mendengar. Belayan orang nang ada kitabnya dilihati, didepin, itu ganal pahalanya ketimbang mendengar wara. Tapi mendengar pulang lebih baik daripada nang keempat, muhibban haja, cinta. Turun kada kawa, berdengar kada kawa, cinta barang. Di situ barang posisi terakhir. Artinya katujuh melihat orang ke majlis taklim, katujuh sanang hati. Kada muar tuh kada. Falatahun khamisan, jangan jadi orang yang kelima. Napa? Alim kada, belajar kada, berdengar kada, katujuh kada. Berarti napa pahamannya? Sarik. Bila melihat orang ke majlis taklim, muarnya gitu. Lalu terus kada lapahkah ke majelis terus, kada tahu hari panas takun aja ke majelis. Sarik aja melihat orang lalu ke majelis sarik, berarti orang itu jadi yang kelima. Apa sambungan hadis? Fatahlik, maka engkau akan binasa. Jadi kita pian nang mengutik kita, pian nang ngutik pulpit, berarti jadi nomor 2. Muta'alim. Pian nang kata kawa membaca kitab, mendengar wara kawa aku nih kau mainah, berarti pian jadi nomor 3. Nampak? Samean, hanya mendengar. Untung aja masih. Daripada nang kelima tadi parai lalalo gini. Nah, jadi alhamdulillah. Habis ya dah. Kalau dibalik nah. Dua lagi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man ahabba an yuhibbahu Allah wa rasuluhu falyanzur fa in kana yuhibbul Qur'an fa huwa yuhibbullah wa rasuluhu. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang ingin dicintai oleh Allah dan Rasulnya, maka pikirkanlah, jika dia mencintai Al-Quran, berarti dia dicintai oleh Allah dan Rasulnya. Kita ini menghitung-hitung diri kita, mau ukur-ukur. Kita ini dicintai Allah kah belum kah? Bahasa lain, Allah ridha kalau aku belum kah? Maka ada ukurannya. Ujar Nabi, apabila dia cinta lawan Quran, berarti Allah cinta lawan dia. Bila kita kada cinta lawan Quran, hanya cinta di muntong, tapi dipraktikkan kada, dibaca kada, bakulat Quran di atas lemari. Bila Ramadan hanya dibuka, bila bulan lain 11 bulan kada sudah dibuka, berarti itu berkata cinta hanya cinta di muntong. Kayaknya leh, kira-kira aja bang tahu, menurut pian bang, iyalah. Aku cinta lawan Quran, tapi 11 bulan kada sudah dibuka. Berarti cintanya hanya dimuntong, tapi hatinya mendustakan. Nah, berarti kita ini diridhoi Allah kada? Tergantung. Kita cinta dalam Quran, sering kada baca Quran. Bila kada sering, berarti Allah kada cinta lawan kita. Bila Allah belum ridha lawan kita, meninggal kita, apa yang kita lakukan? Habis dah nih. Pines bila meninggal kita apa lagi? Kata aku lagi beramal. Orang yang mati itu Nabi terputus 3. Terputus semuanya leh, kecuali 3 lagi yang diharapkan. Sedekah jariyah, ilmu yang bermanfaat, anak yang saleh yang mendoakannya. Mahadang anak mengirimi kita, amunnya ingat kiriminya, amunnya ingat dihaulinya, amunnya ingat. Tapi yang paling harap itu kita besangu bebannya, itu yang paling harap. Daripada mengharap kiriman orang, busia orang gak diingat. Oh ingat ay, anakku tuh ingat bener lawan aku. Usia kirimannya tuh kada cukup. Inya ngirimi kita dikubur nih. Inya mengirimi kita. Bus ya kada cukup kirimannya tuh. Buat apa kita? Apa yang kita harap?
Nah, nang lebih baik itu kita waktu wayah ini besangu banyak besangu. Manya pakat pacang baju putih kayaknya. Bila pian mengatakan itu, itulah orang yang terbaik di muka bumi. Kayak ujar Nabi tadi. Wahai apa juakah kita milih melihat orang banyak innalillah. Aku aja kawan sakalas beheri berdua aja kita tinggal. Aku lawan umanya Allah. Aku lawan umanya Indah misalnya. Nang lain matian deh. Berarti pacangannya gilirannya kan berdua dia lagi nah. Artinya sahabat itu pasti mati. Kullu nafsin za'iqatul maut. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafal kita ayatnya. Innalillah, kita ini miliknya Allah. Wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya lah kita kembali. Pasti seberatan mati. Dan hidupnya belalawas di dunia. Dan dia jangan hakurnya hidup 1000 tahun umur, tapi berapa aja lagi. Kada remi juga nih. Berapa aja lagi kenapa-napa kada remi. Nang baik tuh umur sesadangnya aja. Nggak kayak orang aja tuh 60, 70 atau lebih sudah sadang dah. Tapi persiapannya banyak itu naharat. Mun persiapannya kada banyak kosongnya kita. Mas ya. Usia kada cukup sangu kita tuh nih. Maka sangu yang kita pikirkan. Nah, kita kembali. Tadi kalau kita ingin mengukur diri kita dicintai Allah atau belum, Allah ridho atau belum di hati kita. Kita ini sudah dekat ke lawan Quran atau belum? Nah, itu ukurannya. Terakhir, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam li Abi Dzarr al-Ghifari, ya Aba Dzarr, la antaghwa fa ta'allama ayatan min kitabillah khairun min an tusalliya mi'ata raka'ah. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sungguh berpagi-pagi engkau mempelajari satu ayat dari kitab Allah itu lebih baik bagi engkau daripada engkau salat 100 rakaat. Maksud berpagi-pagi yakni pergi dari rumah mempelajari Quran. Turun pada rumah hendak belajar membaca atau belajar tajwid atau belajar tafsir atau belajar tentang hukum-hukum yang ada dalam Quran. Intinya apapun yang berkaitan dengan Quran kita pelajari. Kayak ini nih nah. Ini kitab nih, kitab Anwarut Tanzil fil Quranil Jalil. Kitab tentang Quran ya. Ini per surah kena dijelaskan. Surah Al-Fatihah, surah Al-Baqarah, Ali Imran. Berarti kita turun ke sini ingin mempelajari Al-Quran. Nah, berarti pahalanya kayak apa? Ujar Nabi, lebih afdal daripada 100 rakaat sembahyang. 100 rakaat lapah. Siapa nang kawa sehari 100 rakaat? Aleh, lapah. Lebih baik turun ke majelis taklim dapat 100 rakaat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kenal ya mustaqim. Shiratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna fahma wa zidna huda. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa yang ini kan? Oh ini kan? Kau mengertilah saudara saya untuk kainan kita di Allah Haji Arden dan Benue Sabtu
Pak. Oh, berangkat. Insyaallah. Oh ya, Pak, berangkat.